Nungdang wairam matamni kaithel ado mina krik krik inari tilliba mayamdo magi pamjaba potsingdu khanari adubu mayamdugi marakta ahan oirap tauba mayai chalaba ahandu tumina magi makutta leijaba sel kharadu yengjari mamittasu pirang ihaurai o lairaba punchi sumaina tauboire ko masina dikanarai ai sumaina sum ongduna leidobagi matam nate haiduna amuk pochai singdu holi ahanga oirakpagi thabak yamna tawtrasu kitang tawbuda waba matamni mamai mamitto humangna pumluplupi adubu sudabadi yade haiduna suri machagi damak matamna asum haukibana nungdangi matam yoroktuna ibotomba mayumda halai waraduna machasingbu kaujari ibotombana hai piba nangbu tabron he maitai nganba nangbu tabro icha singje amata leitraba zatlane piba taraduna dai baba ai leye haiduna thaurai ibotombana haima atomba nangbu lairika padrabo pibana paramane baba lakpagi khonjel tabagi tholakpane ibotombana nayambati chak thongraba pibana thongore ado baba thengai se kaigino hantaksi baba na thengna ekta hanchale ibotombana thida angawbasidi nayamba leisidi papa leitraso hojik matam se nahan kai covid-19 gi ban ga oisalubasida ne Chakouba mayagi nong nini komthokpasida thabak mayam ama lakpagine aisu icha se yengjin baga ngamtre mapa ama oibada matik chadraba mapa haido oirabane icha sisu boarding da thamge khanbane ngamoi dori ten tha dawni na torise kumhayo irango mayam maraksida lairaba ikoina miyamga manana hingbasu lu dawrida pibana aiko baba gi churol mo hore ado baba atai laire che chaubido chako roitro makhale kai gi aiga tinaba mo chaw hide ngarang chakouba ga hairuri hai asumna mapa machadu wari sa duna imongda changai maitai nganbana baba halabo chakti lore maitai nganba pibada onjelaga wa hairei atomba pibana ke haige tamcha maitai nganbana yengo iyamba wa khara haige masidi munata pibana oi tamcha maitai nganbana Chakouba haibisidi amuktang thokpa ningol khaktagi oiba numit Ningol Chakouba ne hairiba numit asibu ningol singna wana ngaijeriba numit ni masigi numit asina lakpa matamda ningol oibisingbu mama mapa mabung mokpa kayana harau minok tamduna leijaba khara khudol oina piba numit ne thengna hanjala iba baba se masagi nate aikhoi che chaugi chakauna bagine pibana hoiba adudi aikhoi su che chaubi lani ko harawi maitai nganbana aduna babana wan halakpa matamda nangsu bab khara taro angang sarnu ko haiduna nuksina tapna lakna boy kari boy kinna sui pibana ayo ibotomba macha anigi mataudu uraga waramba kayadu ngihak tuda kawbugum tawi yarse chakse chathokna batarse hayeng dina chegi paw haibasu chatoine thabakna ayukta chalagane nungdildana nachi haiba amuk chatoine asumna harau chak chaminaduna numittu haukre mathangi numitni santi mau ama oibagi thabak kanna loisali memchana ina nangdi Chakouba haiba laktriba santina iche laktriye memchana hoida laktrasu nang kemta khanganu ko matam su khara watli laktraga aikhoida chalaga loire aigi yumdusu nangini natro nungai tabaga khanjilunu ko tanjadu da sili taba raba machin machaduna mama chaube adudi aisubu biu ko memchana pamkhali aduga mamai du da nushina chupi khaidobagi puru dino icha thoibiba silina adudi mama chaube aigi cycle leibiu ko memchana leithok singai dana icha gibo adu nangbu thaubo haigadra silina aina thauduba aduga dadala tamhanduba mama aigidi mama chaubina cycle macha leibini hai santina hoida nangbu mama chaubido warani ne silina me
aidi wabi de cho ko mama chobe wadi ko mim chana hoine icha to bina haiba chumi silina ado mama chobe dada di mim chana imang dale hawe lao silina mama chobe aisi makha da thang da biyo ba dada ga isu sa na ge haira ga chinchen kri mim chana haiba tuni ko tamna chalu ko haira ga ying ga nokcheri Santi phamung da ungduna phami mapi su tap tap tari joina kaidore mama nang nang kapiduna nang sidi angang bacha ga chap mane angang dola ga amukai gino hangjarani aduga mama ka faurena pau tamjagi jani Santi tabro ain haise Santina tai kaptida lepe kapa joina yengoi matam se asuk yamna wali nangna adu taha taha pukning langtak nari du bukai gino haiba Santina sidabu kamaina haraw haraw lay doino namit mga mugtangay sila haiba laira ba ay kibabato macha ay butchakti kauling pasadi lay tatorap ganiye joina papana kau drasu itay magi mamara fajana lakminaw hairami dudi ada fajana chalo ba kakano ko nang nakapado ay nungay teba Tanjadu da sili chenchile e mama mamau joina haune icha thobe haiduna pamkhali silina baba adu buro ko dada gidi moi ipuga babok kana ko gari macha angang gido leibi ni haibo dada gidi adu moi babok pupuna lakpa khuding maki achapot myam leibi re ai khodi babok su leite pupu su amu khaktang lae Santi macha gi wahaidu tabada Tingjaluraba pido amu nauhauna na tari ima nasu chawre nasu gi kumai se udabi chalabane boko aibo ichana mabok leite ajabo leirakte haiduna waraure mama joina icha thobe adumaina haiba phate ko dadagi pupu da adusu nangi pupu ni ko aduga nangi pupu sula idudi nahanmu ada dadagi achapochu leira idudi silina aya chumine adusu ai pangi ko papa joina hoine pangi silina ado mama di haiba Santina icha thobe mama sida layela o silina baba mama manak to cheki thangdo joina hoi Santi da onjelaga Santi angang mamang da ko Aisa wala no haira ga thokri silina mama nang kai dorino Santina mama phamiye icha thobi lak pangai ramine mama se silina ado mama aikhoi pupu da aikhoi ki Chakouba haiba laktriba kai gino ba Santina lakaniye haira ga macha udana ba mapi du tai thoi silina kai gino mama nang kapi da Santina mama kaptiye mita dinama jangkre adugine silina mama adudi ai mito kambi ke sai haiduna kambi pharbo mama Santina pare asumna nungdil gi matamni ibo tomba tafing halai aduga hai biba khudai phadi sapon batim puthora une he ai bu thengi batari ne na chedo pakhalamani kapamani ne he noi bu numisi ku selaktrabani ne noi bo maitai nganbana as se aikhoi ba sidi khukau sidi ba mihol thaul ga sudre ne ibo tombana hai nupa macha mangol da phak thau ipa gi phirol do puthora o thengrabani ne matam se ayau khrabani maitai nganbana oi baba ibo tombana atombana kai jatkre yumgi makhada ngakta lening da ba angang sibo karinu sibo maitai nganbana baba awang lom da chetkibane ado sida loina leire baba na haibaloima thamjarabane ai ising khara so huige aduga singju khaido huige ibo tombana hoi thanamo ibunga ai adum chakradawni ko nanga hairamaroi dawni ko loisalaga iru jaba loiraba matung amadi loisilaba loiraba matung da machagi manakta khongsanabagi damak thoklai asum lakpana ibo tomma machagi mayum yauraduna hai ipagi Santi noi bo kanamta leitabro ne he mem chana ema phabong lakpiramiro kakalo ibo tomba
khomuk tu lok thoke tawi mem chana yarni ye yausa sano adum santi santi noi pabung la in he ibo tombana isu ngai ti kai de satna khre udene amta mem chana tumhan khre namdana imai pema ani se paraba langbada ado baba ihak phambiramo ai su chana na ba kika tawruki ke ibo tombana yarni bema ai se nanaw nupi ki chakauba haibala ibane kum amagi thokpanina ai su ngamjaba yamba yamdaba harau chaklen ama chamina se haiduna laklibani ne haiba mem toina hoi pabong ai su kaya pamdeda objik matamdi dakhina de hidanare masina afaba thabakti nataba ato pabong kemta susa siade ai soibuk ta thokige santi gawari sabi horo ibo tombana hoi tanjadu da santi thorei baba kyam kire kyorokpa ai ding ngai haktum thore ibo tombana ibema nang siba adum hanagi haine bido tawlai atai lairi ipana la ise chakauba haibalak libane nokpa anina ne lakte ya de heuri bani ko kanna moidi chechaubi la anina haraubida isu silidi udina magi achapot ka laira abani ibema lakte ya da bani ko santi mapi ira chinthare papa aidi babana ai nungsibidre kauthopi khre khalami bane ibo tombana thida angau bisidi mapana machabu kauthopa mikup ama phawba yaudi ne ichana sida lairasu ipagi thamoida di lairi bani ne santina baba ibo tombana yarisi ai amuk yawna ba tawrage nganta lao ichagi damak laira ba mapa aina ngamjaba ichagi katkani harau chaklen amasu chaga dawri bane santina oi baba ibo tombana phare adudi ipa amuk yawre ko haiduna chatkhri asumna nongmadagi nini dagi humni asum haukibana hiyangai gi nini panba chakauba numit haido oire ningol pumnamakki wana ngaijeri ba numit ningol chakauba lekai khulak pumnamak koirang langnari James na ekhoi maudubo masu chani kari walige hangudana angangdo mem chana hoitamo angangdo amtalo simbiro haiduna thokri santi nangbu loisalobo kari walige santina iche loisaliye nanaw nupana loina lere thoina awat be yaudreda mem thoina hoi phare adudi icha thoibidi santi mingjel yengna ningai tawmandana nanaw nupana puthokre ado iche leise amta sibiramo mem thoina hoi santi ngasidi aduki matik fajai nupi oibegi khwaidigi fajabadi fijet leiteng sanana oi haibuduni kariga changdamnagani mem thoina yare ngasidi fajare inaw nupi siamna santina iche su fajai sidi ado iche ngasidi yamna haraugadaba numit ne ibani tanatana ngasigi numit asida ningol pumnamak fajaram toini ko mem chana hoi adudi aisolo siliki ko santina hoi iche somdana ibo tombe irulu thoktuna fi asing wasituna machala achana nabani haiduna kanna thongi leijaba mathel kharadu tanan thongjari maitai nganbana atomba pibana haudamcha maitai nganbana ngasidi khudai seluko irugalu robanamba pibana hoi lure babaga khudai su sele aidi thonganda checho bilak pangai ru radawne maitai nganbana hoi ai su thola age baba se mathanda makok ngoramani ai yengu khige ngai hakki matung chak loire duna ibo tombana ibungo maitai nganbana kahege baba ibo tombana pungbu kaya tarage ne maitai nganbana tara khara henjale ibo tombana kai dawru chalo ne chak sulu shile la aroi dawri chala ibo thongai buk thogige haiduna thoglai pibana baba iche lakte kuire ne sida laira ise midi loina lakna khre ibo tombana aduni ne he haiduna hangat handa chetli maitai nganbana as lakjubo ai buk thola bane imungdagi kaidawra janona haiduna gari du thangatuna yengi ibo tombana adune thengjela ene tawrise
hainari tanjaduda santi lai ibo tombana haima laedana aidi nungsa thirurabane laaroidra haidana maiteng nganbana iche santina haune pakhang loi pharame anise pibana adubudi kaino silina mama pambiyo maiteng nganbana lao mamo pamge haiduna imungda changminari santi mangol he kakhatpaga mama gi photo duda khoirami ima nachala iye ngasi Ningol Chakouba athum ahau mayam puraiye ima baba na ai chakauriye maitai nganbana yare ko prem ga naudabira kanu ko harau dau numichida asumna ngihaki matung moi pulap harau chak chaminaduna leijaba pot khara tamduna Ningol Chakouba du mapung phana lesinkre Ningol oibisingsu harau amuk hanakre. Happy Ningol Chakouba 2020.